olsun. Öyle bir rüya gördüm ki hayır olsun. Göğsümden bir ah çıkıp nice diyarların üstünü örttü. O diyarlarda pusatlar gördüm. Minareleri gördüm. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hilalleri gördüm. Ertuğrul Gazi'nin övüncü Kara Osman Bey. Allah sizin neslinize hakanlık, padişahlık nasip etmiştir. Nice diyarlar senin ve neslinin gayretiyle İslam beldesi olacaktır.